Waduh, dah mau siang ini. Teuma, aku rencana mau naik dewan, mau calonkan diri sebagai dewan. Tapi timnya ini susah kita cari. Ke mana kita cari timnya? Ini kalau kita nak mau naik dewan, kalau nggak ada tim sukses, nggak berhasil. Makanya sekarang aku cari anggota dulu. Nah, mungkin masih ada anak-anak muda di warung pas kali ini. Kita cari dulu sana. Jadi di mana kita cari kerja? Ya, memang susah kali zaman sekarang kita cari kerja, Cik. Ya, ya, ya. Tak tahu kita mau cari. Oh, kepala. Itu kan Pak Taleb, Cin. Betul, betul, betul. Sekarang kita jumpa Pak Taleb aja. Mungkin ada kerja sama Pak Taleb. Ya, mantap tu. Yuklah. Betul, ayo. Kita pergi terus. Assalamualaikum, Pak Taleb. Waalaikumsalam. Dari mana kalian? Ya, mau wét-wét sini dulu. Pak Taleb mau ke mana? Rencana mau ke warung. Ini pun dah telat. Ha, ni kan? Ya, udah jam 12. Kalian mau ke sana? Nggak apalah, Pak Taleb. Kami mau mutar-mutar dulu, mau siapa tahu ada kerjaan di sana. Betul, betul, betul. Waduh, pas sekali. Jadi kalian, ketimbang kalian raun sini, raun sana cari kerja, ini saya minta tolong sama kalian, besok pagi ke rumah saya. Bagaimana? Alhamdulillah. Amin. Tapi jangan tanya dulu kerja apa. Besok saya ngomong sama kalian. Boleh, boleh, boleh. Besok pagi-pagi jangan lupa. Insya Allah, Pak. Baiklah. Saya pun mau ke sana dulu ya. Ya, ya, Pak. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, jangan lupa besok pagi ya. Ya, ya, Pak, ya, Pak. Hati-hati, Pak. Ya, ya, ya. Beres kali ya, Pak, ini. Ya, betul, betul. Memang kita rezeki kali jumpa sama Pak Taleb kemarin. Ya. Suruh pergi ke rumah. Mungkin ada kerja sama dia. Ah, itu lihat. Rumahnya aja belum terbuka pintu. Kayak mana suruh pergi kita pagi-pagi? Iya, itulah aku nggak muphom itu. Ya udah, pergi ya dulu kita. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jam segini baru datang? Ya, udah lama kan, udah dari tadi kami di sini. Apa dari tadi? Aku udah nunggu dari jam 6 pagi tadi. Pak Taleb aja baru bangun tidur kan? Apa bangun tidur jam segini? Coba lihat nih, jam berapa nih? Sudah siang nih. Aku udah ke mana-mana, udah ke pasar beli belanja. Nggak lihat pintu tutup tadi. Iya, tutup pintu, jangan masuk ayam. Gerak, geser sana lagi. Nah, sana lagi. Aduh. Aduh. Kalian udah minum? Belum ya? Belum. Belum. Mau minum? Mau. Minum apa? Biasa. Apa aja boleh. Bu, ini ada tamu, tolong buat minum ya. Oh ya? Udah ya dari bunoe ka geuhôi, oh, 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 oh. Aduh, sabar-sabar aja dah ni peugah yuk. Ya, ya. Puna ya? Ada tamu. Oh, tamu. Ya, ya, tolong buat minum ya. Hei, jangan lama-lama, na mupue lé. Masuk. Buat minum. Iya, iya. Ya, minum apa ya? Ayah biasa minum teh. Udah, sana terus. Orang ini? Oh, orang ini ada itu minum apa namanya di jerigen tu, air zam-zam, ah, itu aja bawa mari. Cepat ya. Tidak zam lah. Apa talé? Lagi apain orang tu, eh? Tapi saya kenal Apa Talib. Itu pasti ada rencana apa-apa dia itu. Pandai kali emang Apa Talib ngomong, eh? Tunggu, Apa Talib. Saya ke sana juga. Mau dengar, mau ngomong apa Apa Talib. Jadi begini, Loi, Cin, saya suruh kalian kemari, saya ada rencana. mencalonkan diri sebagai anggota dewan. Jadi, kalian perlu membantu saya. Jadi untuk tahun ini ya, Pak? Iya. Jadi untuk satu periode dulu. Ya, betul. Pak, ini airnya. Silakan diminum ya. Ya, ya. Minum, minum. Ah, bèk nyan, ni rot geutanyoe. Awak droe nyoe. Ini untuk Pak Talib ini. Nah, kalian minum itu air zam-zam ya. Bismillah. Dingin, minum terus. Dingin. Jadi begitulah. Makanya saya suruh kalian kemari. Jadi kalau bisa kan, kalian saya ini sebagai timses. Oh, jadi gerakan bantu apa ya? Jadi kalian nanti kan bagi jurusan. Ya, ya. Kalau Acin keluar daerah, misalnya tetangga kampung ini. Jadi saya apa ke luar negeri ya? Bukan. Maksud saya di luar kampung ini. Artinya tetangga sebelah sana. Ini pasti ada yang direncanakan. Sana dulu. Kita cek dulu. Ini kalian udah siap kan? Oh, sangat siap. Ya, sangat siap. Ya, baguslah. Sangat siap. Pokoknya kami siap bantu Apa Talib. Ya. Apa lagi kan? Ya. Itu. Apa? Sang itu moto anggota dewan lah. Sang itu saingan Bapak. Ihin, ndak mungkin itu. Itu bukan lawan saya itu. Ada saingan aku. Jadi kok pakai motor dia? Enggak tahu juga. Ya, ngacir, eh? Ya, ya. Harimau kupas nyan ke, cik? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, droe kalau-kalau deh. Ah, piôh ju keunoe, keunoe. Keunoe ju. Oh, gak, gak. Paih that troh droe. Lagèe tapeureulèe troh droe. Lagèe tapeureulèe. Iban. Ya, piôh, piôh. Waduh, gila. Nah, kuku gelang ya. Ana, lé, ya, lé. Ana. Ana. Hah, dari mana? Biasa apa lé? Mutar-mutar, eh? Oh, ya. Bang, lancar that kegiatan nyoe? Iya, baru tahu. Ayolah. Maka gua nanya. Oh iya, betul, betul. Jadi gini ya, Pak Talib. Ya, putar aja lah, aja orang. Nah, enggak, gini sebenarnya kan. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Iya. Lôn meucalon droe ku sebagai dewan. Meucalon dewan apa tadi? Timses. Nyoe, lôn timses luwa dalam lôn nyoe. Mubuet. Eh, kami ku. Biasa, lawét nyoe teuga rhab pajoh manok. Jadi, cimoh iku. Ada aja kamu ni. Ya, itulah, Pak. Jadi, lendeh kiban, peue jeuet bantu lôn kali nyoe sebagai timses? Insya Allah, Pak. Ah, jadi meunoe ka. Kalau bisa, kamu di wilayah kota aja main. Jadi nomor berapa, Pak? Kita nomor 23. Nomor 23? Iya. Partai 23 juga? Bukan. Partai JRT. Hah? JRT, Juragan Talib. Ah, betul. Juragan Talib. Oke, Pak Talib. Ya. Saya siap membantu Pak Talib. Jadi visi misi Pak Talib ke depan gimana? Nah, makanya ka deungoe ilèe jinoe aku peugah. Jadi misi dan visi lôn calon droe sebagai dewan, nyang bahwa hai keadaan jinoe ka kalon, sebelum jih nyang ka u likot. Ha, jinoe rata-rata pembangunan. Ata awai po peugah laén. Misi lôn ka meunan. Ilôn nyang kana teutap renovasi beugöt. Ha, nyan lom. Ilôn nyang tujuan lôn nyoe kemakmuran rakyat nyoe nyang paleng lôn utama. Maka jih lôn keuneuk calon droe maka kulakèe bantu bak droe. Droe seulama nyoe kan hai meusti ka dagang pakai moto ka meunan. Hah? Cuma untuk ukeue nyoe, miseue lôn pakai moto droe kiban. Keupeue na pakai moto lôn droe nyoe? Hana pakai-pakai moto lôn apa? Ilôn kubloe ngon péng droe, kon harôh péng droe nyoe. Itu sudah benar sekali tidak salah. Maksud saya begini, kalau ada tugas nanti keluar kota, bisa saya pakai mobil kamu, jadi saya isi minyak, saya sewa. Oh, nyan jeuet, nyan jeuet. Itu Pak Talib, yang Pak Talib bilang tadi, itu adalah janji Cin Aloi. Eh, Nenek, bèk kaheu apa? Pak kaheu. Pak. Hai, gobnyan ka geuék anggota dewan. Bah, hai, Pak, dalam jeuet anggota. Watèe ka jeuet meudah, hai, Pak. Hai, Lende. Jeuet ngon gohlom jeuet saban jih. Hana meudaleh. Hai, lôn hana beungèh peue masalah hana ka neukheun Pak, hana meudaleh. Tidak ada masalah itu. Hah? Yang penting lebih akurat, Pak. Ah, ya, hai, baik. Kenapa? Menghargai. Ya. Jadi gini, Pak Talib. Ya, ya, ya. Lende mau permisi, karena Lende banyak kerjaan, ya. Oh, ya, silakan. Ya. Baik dua minggu depan. Oke. Lende peugah. Janji tetap janji. Hah? Terima kasih. Ya. Hai lôn na bu ku, ha? Betul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pengusaha aja tu. Pengusaha. Jadi nyang lagèe nyan hai Lôi, Cin, nyang pulom kai Lende kai tem bantu kau na. Ya. Ha, jadi, keu awak droe beujeuet kerja sama. Bèk na dawa-dawa lapangan. Phon na keperluan droe keuh, tu ka bikeu lôn. Ka deungoe? Hai, ka deungoe ka? Jadi nyang lagèe nyan, meunyoe jeuet ijép lôn. Indah? Oh, Indah? Ya, ya. Sini dulu, Nak. Ada apa, ya? Mama, mama, Nak. Mama lagi mandi, ya. Ka jém ngieng ra babah bèk ra idong. Dah pindah tu. Dah pindah ni, ya. Ayah, pergi belanja dulu, ya. Ya. Hati-hati, ya. Ya, ya. Lanjut, minta boleh apa? Kamoe lakèe idin dulu, Pak. Lanjut. Jadi nyang lagèe nyan, Pak? Lanjut. Betul. Ngon apa, ya? Ngon biasa, lakèe idin apa, apa? Enggak, enggak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa kamu tipu je tu? Tapi sementara kami kita kewor bagi ya kita idara ro. Tapi yang macam-macam. Habis bak kata wak kubu. Apa coba-coba ni talem yo. Asal mengganggu. Hantu keunoe rumoh nyoe. Tapi nyoe hana aku. Mabuk sang laén nyang bagi aku teh nyang laén. Hai, Ban. Mana kata lantai, ya? Peue mana deuh ni bunoe? Hoi jak man ni. Keu rencana ka taneujak u Kala, ya. Nyang keuh ho minoe hana troh-troh ilom. Nyoe meunan, bah tapres, ya. Oh, jeuet ci, peue masalah teuma? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kiban? Kan tek that lé jak. Hai, meunyo hana kusolek, hana ganteng, ya. Meunurot ubah Facebook, Bang Talib ka geuék calon DPR. Oh, patah leubeh berem nyoe calek. Ka meunyo beutôi nyang ka, jeuet tapiléh. Bèk padum? 23. Peue beutôi man, Yan? Lagèe hana apé ngon ka Aidin. Peuduek lé nang. Tak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak Rin, na Bang Alek rumoh? Na, di dalam. Nyoe lanjut. Nyoe dia orang ni, orang ni. Ayo, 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 ya. Urang minat sama? Hai, jeuet, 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 jeuet dalam. Aduh, aduh, apa kali dah ni? Betul. Sidang lé. Ha, inoe Bung Bari. Sini ada. Ha. Iban. Ha, ina. Rok inoe. Ha, lagi, lagi. Ha. Oh, ana peugah lah, yo. Lampu kena peugah baru tu, Iban. Salah nyak jak kena? Mana ada? Mana? Mana? Jadi meunoe Bang Adi kan? Ha. Apa daleh keu dewan. Jadi, ini suara dia ni peugah bak syedara ni kan? Ya, ya. Betul-betul itu kita tuan kau ini, kau macam kau ini kan. Ya, ya, ya. Ya, faham? Ya, ya. Jadi perkara tentang peng ngon tajép i, dak jok. Oh, meunyalan je. Yang tu, Cina kan, visi misi dia cukup kan. Apa daleh ka duri waro kan? Duri. Ha, apa daleh bidang nyan thon nyoe geucalon droe keu anggota dewan. Ya. Gobnyan nan partai gobnyan JRT nomor 23. Eh, peng kupi wak kah kana. Saya aku. Oh, kau bereh mina peng ni. Itu betul bereh ya. Ya. Pokok ji tulông bantu. Ya. Oh, aman nyang masalah bantuan. Kita aman, kita nak bawa lu. Kira nak jawab ni? Ya, beutôi dua yang ada lima nak nikoh lom. Ina dekat, nak lima. Eh, pingat awak inong. Ipan cara. Dah leh, Tuhan. Kita nyoe lu buat. Lu buat kita nyoe. Ya, ya. Hai, Loi. Ha. Tapi lôn kurang yakin ku, awak nyang meunoe. Saya dah. Kurang yakin ku, pu-ék teubantu teuma. Item awak nyoe, lôn ka kutu'oh awak teuhayar nyang kiban. Kok jih nyang bereh meunyoe awak nyoe. Nyang beutôi kan? Beutôi. Hék tanyoe sayang teu Pak Talib lah. Ha, nyang keuh nyan. Tapi na ka peugah masalah nyoe kan? Masalah jok péng nyan. Hai na. Nyang bereh that na. Nyoe jinoe, Geutanyoe tabeudôh harôh tajak aju keudeh ilèe. Tajak meurumpok Apa Taleb lé. Rot jinoe aju? Ah, tapeugah agak nyan lé. Beuyak teuk. Beuyak. Ha, dah bang di nyan, dia pada ni nyan. Ayah, nak buka tadi ni, bang. Hai dah, aku dah, aku usah pada ni. Nyoe na payah telepon lendé siat. Pane na? Hai tajak lé ngon tapak jinoe. Ya, ya, berek, berek. Nanti ada bom kerja apa tadi ni. Ayah, naik ini bukan aku. Oh, ya, ya, ya. Oh, nah, berek, berek. Berek. Jalan, berek, berek. Ya, ada meunoe. Ada meunoe? Ada yang apa? Kerja apa ya? Ya, berpakai dengan apa? Ha? Ha? Ha, apa perlu pakai? Mi, si, si. Ah, berek, berek. Nyoe jameun jeuet tajak-jak ngon tapak. Jinoe pajan keumah lôn tajak ngon tapak. Tanyoe lakoe tika dewan. Tanyoe ibu dewan. Oi hoi gob enteuk, Bu. Kenapa jalan kaki, Bu? Dub na malèe ho taba muka teuh. Bah telepon lendé jinoe. Gara-gara chip domino, tiga pasangan istri di Aceh Besar, di Aceh Besar bercerai. Mumu. Ring, ring, ha? Beres, beres. Apa Taleb siap membangun kampung dia sendiri. Ya, beres, Apa Taleb. Ya, beres, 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 beres. Dan melestarikan nyoe, putra nyoe. Oh, tentang kemakmuran rakyat. Nyoe, nyoe baru beutôi, Apa Taleb. Berarti droeneuh kan lagèe nyang neupeugah-peugah, memang lagèe nyan beutôi. Ka beres, beres. Wah, pada lé telepon tu. Aduh. Assalamualaikum, Bu. Eh, Bunda. Pat keuh? Hah? Apa tengah punya ini? Eh, ka peuduit moto saya ka ba aju keunoe. Ngepreh dah dia ha, jeuet. Oh, hai kupreh trép-trép ilong. Ilong yue keumeuyue nyang langsong-langsong aju, hai kunteuk lusa. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Ada bayi-bayi pihak. Kajak aju bah. Oh, oh, ngepreh ni rumoh. Jeuet meunan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi ni, Bang. Boleh, boleh. Ya, kalau kami, yo. Belum, yo. Boleh, yo. Assalamualaikum. Nah, macam mana, yo, Bang? Ya, boleh. Boleh, kan? Nyan tamiyue siat, tayue intat droe tanak beulanja. Sam-sam tayue mantong. Han ijak. Kiban lagèe nyan. Iki si ka meulawan ngon lôn, han jikeubuet lé jih. Nyan siat tayue ba moto, sam-sam si tayue ba kapai keudeh. That brat boh rumoh Apa Taleb nyan. Inoe hai beutôi. Hai lôn na buet ku ngon lakoe droeneuh, bèk na deuet-deuet lôn keunoe. Hai masalah lakoe, lakoe. Masalah ibu, ibu juga. Bandua neuh saban. Sama kalian semua itu. 11 sana, 12 ini. Oh, nyang kuintat. Eh, namanya ada suami. Ibu-ibu ini kan ikut suami. Samalah. Gob neupuot gob, pu pèk-pèk. Ah, lain deh. Buka peugah, buka peugah. Hah? Buka peugah. Hana teupeu pi. Oh, cocok. Cocok kali Apa Taleb menjadi dewan dan anda cocok menjadi ibu dewan. Nyan keuh nyang kupeugah. Nyang keuh hai lain deh. Ndeh. What? Ka intat lôn ju jinoe lagèe peugah bunoe beulanja. Siap, Bu Dewan. Hah? Ya. Ke mana, Bu? Hai, tajak kota. Oh, jeuet. Bu! Oh! Sini! Bu, sini, sini! Sini kan jeuet cit! Hai, nyan teumpat Apa Taleb! Lôn Apa Taleb sama cit! Geutahé. Dah pike Apa Taleb nah geuh pakat minyeuk geuboh moto geubi péng. keuren that jak beulanja, Mak. Nyan ayah hék mita péng. Kiban keuneuk mak nyan. Peue ka beulanja-beulanja lagèe nyan, tiep uroe lagèe nyan. Lé peue ka kon habéh rumoh hana habéh pakèk, nyoe ka gak bloe lom. Nyoe ka kapike padub yum lé. 300 ribèe paléng. Hai lendè. Hana ibu dewan gak sôk bajèe 300 ribèe, 3 juta yum bajèe ibu dewan. Nah, ka beutôi. Bak ureueng kaya. Ah, nyoe, jok, nyoe, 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 ka jeuet saboh. Hai, neutanyong ilèe hareuga bajèe gob, ka neucok ngon tu. Hana payah tatanyong, nyoe pat kali peugöt nyan, peue tatanyong. Jeuet. Alah. Enggak, jeuet. Oh, mat, mat, mat. Hai. Hai. Hana lé ucut saboh, keu nyan. Keupeue lé ucut? Keupeue lé ucut? Kon cocok, gobnyan lé ucut saboh. Apa dah lé? Ah, lendek. Ah. Dang-dang tak, untuk lé ucut keu apa dah lé? Ah. Kabot nyoe juga boh nyoe. Nah, jadi kabot. Nah, nah, tu juga. Nah, kabot. Lanjut seunang tanyoe beulanja. Nyoe, nyoe lah, Mak. Ai kak, ai kak, peue buet na cok-cok tanyan nyan? Hana kubloe nyan lôn. Bajèe kubloe. Ai, peue kapeugah hana kabloe nyoe? Peue payah kubloe droe-droe keu lôn? Lôn that kapeugah haba kan ka kira aju wéh si Landé Meugrit deh. Nyan, cok ATM nyan pat kira aju. Ka kira nyan total macam berarti 18 juta berarti. 18 juta hana masalah nyan. Ha, berarti mandum inoe tu. Mandum inan, mandum inan. Landé, angkat. Cepat! Wah, terima kasih, Dek Bau. Dek, teuma kamoe. Hak bra. Bagah beutôi. Adak bagah. Siat dah beulanja, dah gabuk nyoe, gabuk jih. Leupah jlah di belakang. Ah, hana ka beutôi. Hana kita jalan, Mak. Bagaimana cara nak pulang dari dagang ni? Ada lupa. Alah, deh. Ka lheueh kubayeue. Hai, bajèe neubayeue nyoe, hana neubayeue na pulang keudeh, hai, awak po nyoe, mana neupuak droeneuh ngon depak-depak awak. Bukan-bukan di dongan. Apa ya, Ojak? Neupuak droeneuh mantong na. Brat dipok droeneuh, brat dipok cit. Satu, hai, dek, dek, hana dek, satu, wah, cok bajèe, mantong, bang. Oh, ka peudamang bagah. Ka kaceng deh. Kita coba aja nyoe. Kiban saban jalan deh. Hai, Cek. Oh. Cok, cok ni. Hayu-hayu droe ibu dewan nyan, cok. Hai, Cek, kalau cok aja, Bang, cok, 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 cok. Hah? Lendek. Lendek. Hai. Oh, ka, ka mita, Lendek. Hai, kubah lom. Oh, Lendek. Ka pada kiban cara di si Lendek nyoe keutat kra. Lendek. Lendek. Ayu walau meudapak. Hana malèe bayeue dayah dawa meudapak. Ibu dewan wa meudapak. Dewan ci, dewan tu pernah kena buat belanja, berarti saya berarti dewan nyan. Wujud lôn intat dek. Apa Talib, kenapa jalan kaki? Saloi, Socin. Sampai até Lende suruh jalan kaki mereka. Kasihan juga ya. Tu sepatunya udah kayak gitu. Berkelip-kelip lagi, tu kan kotor. Beukana di Lende, sampai até lagèe nyan. Tanya dah, mana? Oh, drop lah, bah. Wah. Oh, kiban. Nyoe tangieng keu lôn uroe nyoe saat. Bèk, lôn jak keunan. Adak meurangkaho kajak, pokok jih tangieng keu lôn. Bèk trén puwoe je. Hai, kita puwoe nanti kai puwoe dah nyoe. Nyang cak lôn kat rumoh. Puwoe, ah? Ah, lôn puwoe nanti. Ah. Bèk gadoh, lôn tangieng. Ka beureh nyoe, tangieng keuneuk peugah becak kan? Puwoe je bilong. Becak, saboh tok di rumoh. Ah, ka beureh. Mat, nak dah ni dah. Ah, mana jawab lain ni? Buka yong. Neupuwoe. Ah, ka beureh. Oh, jak, jak aju. Jak aju, ho nak jak. Kau meukarat ni jak. Kenapa awak aju dah? Mantap. Lai, maju. Payung. Payung berdua. Oh. Neupuwoe apa? Ka beureh tenang beutôi. Angkong kos ngon kujok, oh. Mantap dah, kan? Aduh. Hai, kiban kita. Ah, ka plueng ilèe. Kiban itu lihat tangieng. Habéh geutanyoe lam pagu. Alah, apa lôn? Aduh, nyan. Rahai aku beudôh. Tapi lôn puwoe deh je. Hai! Mudah aku. Peubuet ngon keunan. Ka bantu nyoe lé ka beudôh tangieng deh. Oh, kapan dah? Eh, bang, ayah lôn, bang. Apa kau keunan? Kau pegang ini dulu. Pegang nyoe, pegang je. Aduh, dah jera dia tu. Je bebe je kan buah. Aduh. Kau pegang dulu. Oh, beudôh, beudôh. Mau leupie ngon anak awak. Apa dah? Dua buah nyoe hai deh. Bubuk ni apa? Bubuk ni nan, bubuk ni nan. Bukan begitu anu jauh deh. Ayo, kita pusang cacing ko di likot tangan. Nah, long tu dia megang le, ho kena balap gitu. Nyoe lé kan? Nyoe urusan droe kayu tong mak bayi lu. Boba. Eh, apa? Eleh, eleh. Hana suah kai alap ni. Tong alap kata. Bojak dik dah awak ni. Bayu, bayu. Ha? Bayu. Tulah aju dah bunoe. Aduh. Aduh. Hana tinggai ko anyo. Aduh. Oh, ka geujak bapak nyoe hat gohlom geuwoe. Nyoe lôn peugah bak abée. Masa itik lôn ideh dianggap saya ini barang antik berceceran di kota, malu saya dilihat orang-orang. Masa ibu-ibu PKK begini dibuat? Ka teupeu kan lakoe lôn dewan. Nyoe ibu dewan. Itik lôn bak pasai, ipeugah lôn lagée barang antik inan. Peue pike lôn hana yum ilende. Nyoe teuk pak. Kupeugah aju kupecat ilende nyan bèk biasa. Bah sialoe mantong dua ngon Ucin keureuja bak lôn. Ilende nyan hanjeuet keubuet. Pinah pak, pinah potrek kau ka keureuja. Wah, ada info tu di rumah. Siapa? Tak tahu. Apa keng kata ibu itu berepet ya ibu itu, ha? Oh ya. Ada apa? Ya. Cepat. Buta jam tu dah. Buta kah? Ho, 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 ho. Tarik. Lôn ka lakèe papa, ka lakèe aki-aki bak luwa ngon tapak dan teupeu. Hai putra lé gata, pep, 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 peureuteh lagèe beurujuk beukah boh. Ah, lagèe beurujuk beukah boh. Iem kah, iem. Oh, peudai deungoe apa? Eh, peudai ka kurang guna lampu nyan ka teuh. Wah, mak kutu nyang main. Tibo kau, tibo droe aku. Inoe, yuk. Nyoe peue kalon? Kamoe. Geseh-geseh keunan. Tamong, ira aku peubuet laén na, tamong tadi. Oh. Ayo. Kubah payong nyoe bak teubiet. Ah, teubiet bak. Katôp payong, katôp. Kau tamong lé undang, teubiet, teubiet bak aku keunan. Ah, teubiet. Bak, bak, kubah payong teubiet di awak tadi. Kon teunang kuraya. Beudajang tu. Ah, ya, awak ju, ah. Ya, awak ju. Cok tangan na. Cok tangan keudeh. Sakét kaki mak ni, sakét, semua sakét tahu. Bak bu, bak bu. Hai, di kubah lôn na neuteupeue bak toko bajèe, beusaboh patong hai tempo kai peugah han lot lah lam oto ka nyoe lah ka jih lah. Bak luwak cok saboh bajèe lam teubiet u katan jih lé. Lôn peuna malèe lôn ui masyarakat di teungoh lôn peuék-peuék dah mak. Bak tuan. Teupeue di patong. Ai lôn puwoe mandum teumpat lôn peuduek inoe rumoh ilôn. Bibi di gata geutan ngon peugah. Tabloe bajèe keupeue tacok patong-patong gob. Kan ipo keudè pih ka ibi. Ibi nyoe pane lôn peuduek. Ai Hai, dalam neupeuduek. Nyoe, dia kubeudôh lôn, malam teukeujot, peugah nyan tu. Macam tu. Pak, neupeucat jih, Pak, keudeh. Hai. Tapi nyan hana keubuet jih nyan. Pakon? Pane jeuet tapeucat jih? Bak jinoe meuke wéh. Jinoe kendaraan ata jih, moto ata jih. Cuma dia keuneuk sewa. Teuma meunyoe hana tapakè jih, ngon peue neujak? Oh, nyoe cit, Pak. Nyang keuh. Teuma meunyoe awak nyoe dua nyan ho ma nyang pike-pike cit lé. Teuma droeneuh ka itik bak jalan nyan, hana malèe. Nyan keuh si Aloi ruang sacin. Nyan dah kadang na lam baju gua. Aku hana lé nyoe lakoe lé, aduh, gagal lagi nyoe. Alah, hai kono. Ya, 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 tamong nyoe. Prank aku pun satu. Na lom keuieng tu. Hana lé keuieng lakoe lôn. Angku. Eh, nenek. Oh, ya. That gawat deh pilom eh, rumoh eh. Apa Taleb ngon Kak Cut? Bereh lah. Pupilom, pupilom. Cukôp gèt muprang hai lendeh inan. Pane muprang, peugah haba dua, peugah masalah awak tanyoe. Sitok rara-rara keu lendeh. Hai, putar gara-gara lôn. Ka keubah Kak Cut deh keudeh. Giak mé balong ada putrok bak patong bajèe gob. Hai, hai, hei, hei. Yo. Tapi kan na geujok péng buat pada lé. Kang yue mantong. Alah, lendeh. Ah, nyang péng janji ngon gob ngon ayah ka jok awak ka péng i gob. Mana urusan droe, nyan urusan lôn awak nyoe. Hai lôn. Utang keu nyan bèk kapeugah keu kon. Apa Taleb haji ngon anggota dewan, jadi bèk kapeugah keu kon ka. Utang ada Apa Taleb yue. Lama bak keureuja Apa Taleb ka. Alah, lendeh. Oh, ngon batèe ka teupeu droe kon tu. Ah, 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 lidong, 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 lidong. Nah, ada ya. That na, iro gahaya, teungoh gob bat deungon teungoh ka linteung iku. Aduh, seurang sepedaku. Keupeue ka linteung teungoh geumè deungon? Nyang kian, teuke geng-geng gob. Putra na lé iro keu urusan dang awak lôn. Peue putra na? Janji droeneuh baroe kiban? Putra janji. Péng. Oh, ka palai dua ku. Oh, nyoe. Jok, jok. Tajok jinoe. Ha. Nyan singoh-ngoh bèk lé je nyoe. Di baroe keuneuk cok ngon popo deungon tu. Bocok péng. Badik kok akah baroe? Peuet. Peuet. Jok 2000 pon. Ya, 2000. Salah, salah, ho. Amat ilèe. Ya, nyan ka sép ka bagi yu. Ha, ka glah ngon bloe cindoi. 8000? Ha? 2000. Ka sép keu bingkang. Ha. Ya, ada yang air dah jilid, tak sakit tu. Cik kau ada makin kering sakit. Kau jak. Uma garanti. Putra lé kah bede-bede deungon gob jak. Hah? Pane kuwoe nyang meurumpok ngon Ahyar nyoe, nyang lakèe péng i, péng ata peuék, Apa Taleb. Hah? Hai peubuet, cukôp susah ku ilôn ngon mak droe. Haleue nyang peungayah droe ngon mak keu lôn. Keutelepon lôn kan, keutelepon. Nyang jai, nyang peungayah bela bajèe. Kamoe jai bajèe ayah kah mak. Keu nyan bang, kiban cara teuma. Seulama geupeucalon droe keu jeuet keu DPM, ka lagèe nyan gobnyan. Hah? DPM peue? Hai Bang Lende, DPM nyan kan Dewan Pembangunan Masjid. Masa droeneuh hana teupeue nyan? Hah? Dewan Pembangunan Masjid? Bereh, bereh. Pat Taleb nyan inoe, pat Taleb, Taleb. Pat ayah kah inoe? Di rumoh ke? Di rumoh? Ya. Nyoe ho keuneuk jak kah? Jak woe cit. Ha, jak ibu deh. Apa Taleb, ha? Pike mangat that kumita suara keu droeneuh, rupa jih ka DPM kon DPR. Nyoe rot noe kukok. Bak igoe kukeulakèe sôk uroe nyoe. Apa? Droe lé. Memang droeneuh na, that brat neupeungeut lôn, ha? Bèk neupeureueng ureueng droeneuh. Jadi nyoe neupeugah beujujur Apa Taleb. Seubeutôi jih droeneuh anggota DPR, peue anggota DPM nyoe, ha? Kiban cara nyoe, kiban cara nyoe. Pindah ya peugah bak lôn. Dia pike mangat kuat ureueng ilôn. Lende, sabar dulu, tenang, tenang. Itulah yang kumau dan yang terjadi itu. Apa Taleb? Hana lé masa nuca Apa Taleb. Ya. Pilom pih karab abéh, geutak jrak maén debu, keu mayang-mayang. Kok peugah bak nyoe bak jéh. Kok peugah droe keuneuk jeuet keu anggota DPR, kok seunang ureueng kana neutem bangun. Pulang bak koran. Ndeh, ndeh. Inoe keu saba, nyang penting keunan hasé. Berhasil. Droe na berhasil, lôn putra. Hai kali tajak meusaboh nyan ngon moto. Tapéng keunoe kau tuléh skenario meunblok. Bagah bacut, kadang meugreb nyoe, bèk treb-treb that. Cara YouTuber, gadong taduek kai 50 rugoe tu. Kata gura aneuk buah. Ade keu. Alah, bodoh tu. Buka. Nah, bunoe péng, péng bijah. Ini neuburu ureueng droeneuh. Ah, sabar, tenang tu. Kadang meugreb nyoe. Abe ka peugah bak nyoe, ah. Beuh? Ah, ini kaji gerok macam. Iya, beuh? Ah. Ini tu kujak lagi lah. Kujak kedai? Ah. Mai lôn kujak. Ayo, hok kujak, kenapa? Mana mungkin mai lôn kujak nang ka hana pageue? Ah, bajak dah nyoe. Laju, ha? Laju.